Miei cjârs, cheste e je za la seconde letare che us scrîf, e in dutis dôs o cîr di tornâ a sveâ cun racomandazions il vuestri bon sintiment, par che o tignîs a ments lis peraulis che a àn ditis i sants profetis e i comandaments dal Signôr e Salvadôr che nus àn lassâts i apuestui. Prin di dut o vês di savê che tai ultins dîs a vignaran fûr cjacarons plens di batule, che a laran daûr des lôr passionatis e a disaran: Dulà ese po la promesse che al tornarà? De dì che i nestris vons a àn sierâts i voi, al reste dut come tal imprin, che al è stât creât il mont. Lôr però a fasin a pueste a dismenteâsi che i cîi e jerin dopo mai e che la tiere, vignude fûr da la aghe e tal mieç da la aghe, e à vût il so prin stamp in grazie de peraule di Diu. E che par chescj sants cantins il mont che in chê volte al è lât disfat, taponât da la aghe. I cîi e la tiere di cumò a son tignûts sù de stesse peraule e metûts di bande pal fûc de dì dal judizi e de fin dai triscj. Une robe però no vês di piardile di voli, miei cjârs: denant dal Signôr une zornade e je tant che 1000 agns, e 1000 agns e son tant che une zornade sole. Il Signôr no si inclape tal mantignî ce che al à imprometût, come che al scrupule cualchidun, ma al dopre pazienzie cun vuatris, parcè che nol vûl che al vedi di piardisi nissun, ma che ducj a vedin mût di mendâsi. La zornade dal Signôr e vignarà tant che un lari. In chê volte i cîi e passaran cun gran fracàs, lis robis, consumadis dal calôr, si dislidraran, e la tiere, cun dut chel che al è dentri, e sarà fiscade. Stant che dutis chestis robis e àn di sfruçonâsi, trop sante e plene di religjon no à di jessi la vuestre vite, biel che o spetais e o corês incuintri a le vignude de zornade dal Signôr, cuant che i cîi si disfaran e lis robis si fondaran pal gran fûc. E po, daûr de sô promesse, nô o spetìn cîi gnûfs e une tiere gnove, là che la justizie e sarà di cjase par simpri. Alore, miei cjârs, intant che o spetìn chescj fats, cirît di sedi cence magle e cence pecjât denant di Diu in pâs. Il bon cûr dal nestri Signôr, cjapailu tant che salvece. Come che us à scrit ancje il nestri cjâr fradi Pauli, cun chel sintiment che al à vût in don. Lui al fâs cussì in dutis lis letaris, là che al trate chestis robis. A 'nd è dentri cualchi pont che si stente a capîlu, e che i ignorants e i malsigûrs lu voltin al impar di chês altris scrituris a lôr dam. Vuatris, duncje, miei cjârs, che o sês stâts visâts denant trat, stait in vuaite par no discjardi de vuestre fermece, strissinâts ancje vuatris de falsetât dai triscj. Cresseit invezit te grazie e te cognossince dal Signôr nestri Salvadôr Jesù Crist. A lui la glorie, cumò e te dì de eternitât. Amen.